Selamat pagi dan salam sejahtera bagi kita semuanya. Baiklah, saya Teresia Situmorang akan menyairkan Gurindam 12. Ini Gurindam pasal yang pertama. Barang siapa tiada memegang agama, sekali-kali tiada boleh dibilangkan nama. Barang siapa mengenal yang empat, maka ia itulah orang yang marifat. Barang siapa mengenal Allah, suruh dan tegahnya lah tiada menyala. Barang siapa mengenal diri, maka telah mengenal akan Tuhan yang bahri. Barang siapa mengenal dunia, taulah ia barang yang terpedaya. Barang siapa mengenal akhirat, taulah ia dunia mudarat. Inilah Gurindam pasal yang kedua. Barang siapa mengenal yang tersebut, taulah ia makna takut. Barang siapa meninggalkan sembahyang, seperti rumah tiada bertiang. Barang siapa meninggalkan zakat, tiadalah hartanya beroleh berkat. Barang siapa meninggalkan haji, tiadalah ia menyempurnakan janji. Ini Gurindam pasal yang ketiga. Apabila terpelihara mata, sedikitlah cita-cita. Apabila terpelihara kuping, kabar yang jahat tiadalah damping. Apabila terpelihara lidah, niscaya dapat daripadanya faedah. Bersungguh-sungguhlah engkau memeliharakan tangan daripada segala berat dan ringan. Apabila perut terlalu penuh, keluarlah fi'il yang tiada senonoh. Anggota tengah hendaklah ingat, disitulah orang yang hilang semangat. Hendak pelihara kaki daripada berjalan yang membawa rugi. Ini Gurindam pasal yang keempat. Hati itu kerajaan di dalam tubuh. Jikalau salim, segala anggota pun runtuh. Apabila dengki sudah bertanda, datanglah daripadanya beberapa anak panah. Mengumpat dan memuji hendaklah pikir. Disitulah banyak orang yang tergelincir. Pekerjaan marah jangan dibela, nanti hilang akal kepala. Jika sedikit pun berbuat bohong, boleh diumpamakan mulutnya dipekong. Tanda orang yang amat celaka, aib dirinya tiada ia sangka. Bakril jangan disinggah, itu perampok yang amat gagah. Barang siapa yang sudah besar, janganlah kelakuannya membuat kasar. Barang siapa perkataan kotor, mulutnya itu umpamanya kentor. Di mana tahu salah diri, jika tidak orang lain yang berperi. Pekerjaan takbur jangan dirempi, sebelum mati didapatnya juga sepi. Ini Gurindam pasal yang kelima. Jika hendak mengenai orang berbangsa, lihat kepada budi dan bahasa.
Jika hendak mengenal orang yang berbahagia, sangat memeliharakan yang sia-sia. Jika hendak mengenal orang mulia, lihatlah kepada kelakuan dia. Jika hendak mengenal orang yang berilmu, bertanya dan belajar tiadalah jemu. Jika hendak mengenal orang yang berakal, di dalam dunia mengambil bekal. Jika hendak mengenal orang yang baik perangai, lihat kepada ketika bercampur dengan orang ramai. Ini Guninam pasal yang ke-6. Cari olehmu akan sahabat yang boleh dijadikan obat. Cari olehmu akan guru yang boleh tahu setiap seteru. Cari olehmu akan istri yang boleh menyerahkan diri. Cari olehmu akan kawan, pilih segala orang yang setiawan. Cari olehmu akan abdi yang ada baik sedikit budi. Ini Gurindam pasal yang ke-7. Apabila banyak kata-kata, disitulah jalan masuk dusta. Apabila banyak berlebih-lebihan suka, itulah tanda hampirkan duka. Apabila kita kurang siasat, itulah tanda pekerjaan hendak sesat. Apabila anak tidak dilatih, jika besar bapaknya letih. Apabila banyak yang mencelak orang, itulah tanda dirinya kurang. Apabila orangnya banyak tidur, sia-sia sajalah umur. Apabila mendengar kabar, menerimanya itu hendaklah sabar. Apabila perkataannya lemah lembut, lekaslah segala orang yang mengikut. Apabila perkataannya amat kasar, lekaslah orang sekalian gusar. Apabila pekerjaannya amat benar, tiada boleh orang berbuat onar. Ini Gurindam pasal yang ke-8. Barang siapa khianat akan dirinya, apalagi kepada orang lain, kepada dirinya ia aniaya, orang itu jangan engkau percaya. Lidah yang suka membenarkan dirinya, daripada yang lain dapat kesalahannya. Daripada memuji diri sendiri, hendaklah sabar. Biar dan pada orang datang kabar. Orang yang suka menampakkan jasa, setengah daripadanya sinyik mengaku kuasa. Kejahatan diri sembunyikan, kebaikan diri diamkan. Keaiban orang jangan dibuka, keaiban diri hendaklah sangka. Ini Gurindam pasal yang ke-9. Tahu pekerjaannya tak baik, tetapi dikerjakan. Bukannya manusia, yaitu syaitan. Kejahatan seorang perempuan tua, itulah iblis yang punya penggawa. Kepada segala hamba-hamba raja, disitulah setan tempatnya manja. Kebanyakan orang yang muda-muda, disitulah setan tempatnya berkuda. Perkumpulan laki-laki dengan perempuan, disitulah setan punya jamuan. Adapun orang tua yang hemat, setan tak suka membuat sahabat.
Jika orang muda kuat berguru, dengan setan jadi berseteru. Ini gurindam pasal yang ke-10. Dengan bapa jangan durhaka, supaya Allah tidak murka. Dengan ibu hendaklah hormat, supaya badan dapat selamat. Dengan anak janganlah lalai, supaya boleh naik ke tengah badai. Dengan kawan hendaklah adil, supaya tangannya jadi kapil. Ini gurindam pasal yang ke-11. Hendaklah berjasa kepada yang sebangsa. Hendaklah jadi kepala, buang perangai yang celah. Hendak memegang amanat, buanglah khianat. Hendak marah, dahulukan hujat. Hendak dimalui, jangan memalui. Hendak ramah, murahkan perangai. Ini gurindam pasal yang ke-12. Raja mufakat dengan menteri, seperti kebun berpagarkan duri. Betul hati kepada kerja, tanda jadi sebarang kerja. Hukum adil atas rakyat, tanda raja beroleh inayat. Kasihkan orang yang berilmu, tanda rahmat atas dirimu. Hormat akan orang yang pandai, tanda mengenal kasai dan cindai.